A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Wa idza qila, yang di mana-mana diomongkeun, ai qala, tegasna ngomong, saha fuqara'us sahabati, jalma-jalma nu kokoroti para sahabat, lahum kamaranehna, naon angfiqu kudu ngainfakeun maraneh alaina ka urang sararea mimma kana sawarehna perkara razaqakum anu parantos ngarizkian ka maraneh Sa'allahu Gusti Allah minal amwali nyatana sapirang-pirang harta qala maka ngomong saha alladzina sapirang-pirang anu kafaru geus kufur maranehna lilladzina kajalma-jalma anu amanu geus iman maranehna istihzaan karena ngageuh-geuikeun bihim kamaranehna anu ariman omonganana anu tu'imu naharek meredahar urang sararea man kajalma lau yasha'u anu lamun segersakeun sa'allahu Gusti Allah at'amahu maka maparin katuangan Allah kaeta jalma fi mu'taqadikum dina anu ditekadkeun ku maraneh hada anu ieu
intayalian ma antum tegasna tayalian ari maraneh fi qaulikum dina omongan maraneh lana ka urang sararea zalika anu itu ma mu'taqadikum sarta anu ditekadkeun ku maraneh hada anu ieu illa fi dhalalin angin eta tetep dina kasasaran mubinin anu jelas bayinin tegasna anu jelas walid tasrihi jeung eta tetep pikeun ngajelaskeun bikufrihim kana kakufuran maranehna mauqi'un ari pangaruh azimun anu pohara wa yaquluna jeung ngomong maranehna jalma-jalma kafir omonganana mata eta iraha hadzal wa'du ari ieu janji bil ba'si kana dihudangkeun ti kubur in kuntum lamun aya maraneh shadiqina eta sapirang-pirang anu benar fihi dina eta janji qala ta'ala ngadauh Gusti Allah ta'ala dauhanana ma yang duruna henteu ngadagoan maranehna ai tegasna ma yantadiruna henteu ngadagoan maranehna illa sayhatan angin kana sentakan wahidatan anu sahiji wahia ari eta sentakan nafkhatu Israfila
eta tiupan songsong malaikat Israfil. Al-ula anu kahiji ta'khudhuhum anu nyiksa eta sentakan ka maranehna wahum halna ari maranehna ya khisimuna eta papaseaan maranehna bitasydidi macana kalawan tasydid asluhu ari aslina eta lafad yakhisimun yakhtasimuna eta lafad yakhtasimun nuqilat dipindahkeun naon harkatut ta'i harkatna ta ilal kha'i kana kha wa udghimat jeung diidghamkeun eta harkatna ta fi shadi dina shad ay wahum tegasna halna ari maranehna fi ghaflatin eta tetep dina kapohoan anha dina eta sentakan bitakhasumin upapaseaan watabayu'in yang silih jual beli wa aklin yang barang dahar wa syurbin yang minum wa ghairi dzalika yang liana itu kabeh wa fi qiraatin jeung eta tetep dina qiraat anu sejen yakhsimuna ari lafad yakhsimun kayadribuna secara lafad yadribun ay yakhsimu tegasna maseaan sahabaduhum sawareh di maranehna ba'dhan kasawarehna deui fala yastati'una maka henteu bisa maranehna
tausiyatan kana wasiat ayyusu tegesna kana ngawasiatan maranehna wala ila ahlihim jeung henteu ka kulawarga maranehna yarji'una eta balik maranehna yarji'una balik maranehna min aswaqihim dina pasar-pasar maranehna wa asyghalihim jeung sapirang-pirang kasibukan maranehna bal yamutuna balik tapaeh maranehna fiha dina eta aswaq wa nufikha jeung ditiup naon fisuri song-song malaikat Israfil huwa ari itu sur qarnun nafkhatis saniyati eta tiupan eta song-song tiupan anu kadua lil ba'si pikeun dihudangkeun ti kubur wa bainan nafkhataini jeung eta tetep antara dua tiupan song-song arba'una sanatan ari lalakon 40 tahun faiza maka dina nalika kitu hum ari maranehna ail maqburuna tegetna sapirang-pirang anu dikubur minal ajdasi ina sapirang-pirang kuburanana al-kuburi tegesna sapirang-pirang kuburanana ila rabbihim ka pangeran maranehna yang siluna eta kaluar maranehna yakhrujuna tegasna kaluar maranehna
bisur'atin kalawan gancang qalu ngomong maranehna jalma-jalma kafir ail kuffaru tegasna jalma-jalma anu kafir minhum di maranehna omonganana ya ari lafad ya lit tanbihi eta tetep pikeun ngelingan ya wailana duh cilaka urang sararea halakana tegasna kacilakaan urang sararea wa huwa ari eta lafad waila masdarun eta masdar la fi'la teu aya fi'il eta tetep lahu kana eta masdar min lafdihi tina lafadna eta masdar man arisaha ba'asana eta ngahudangkeun eta man ka urang sararea mimmar qadina tina pangsarean urang sararea li'annahum karena sanyanya maranehna kanu eta aya maranehna bainan nafkhataini di antara dua tiupan song-song malaikat Israfil naimina eta sapirang-pirang anu sarare lam yu'adzabu teu disiksa maranehna hadza tah ari ieu teh ail ba'su tegasna dihudangkeun ti kubur ma eta perkara ail ladzi tegasna anu wa'ada parantos ngajangjian bihi kana eta alladzi saha ar-rahmanu zat ar-rahman wa sadaqa jeung geus bener saha al-mursaluna sapirang-pirang anu diutus
aqarru ngaku maranehna jalma-jalma kafir hina la yanfa'uhum dina waktu teguna kamaranehna naon al-iqraru pengakuanana wa qila jeung diomongkeun yuqalu diomongkeun wa qila jeung seksa kaol mah yuqalu diomongkeun lahum kamaranehna jalma-jalma kafir naon zalika itu omongan intayalian makanat tegasna henteu aya eta sentakan illa sayhatan wahidatan angin eta sentakan anu kahiji wa idza maka dina nalika kitu hum ari maranehna jami'un eta anu dikumpulkeun ladaina di mungguh kami Allah indana tegasna di mungguh kami Allah muhdaruna eta sapirang-pirang anu dihadirkeun fal yauma maka dina ieu poe la tudlamu hanta dizalim saha nafsun hiji jiwa syai'an kalawan saeutik oge wala tujzauna jeung moal dibales maraneh illa jazaa ma angin kana balesan perkara kuntum anu geus aya maraneh ta'maluna eta migawe maraneh wallahu a'lam bissawab ilal marji wal ma'ab. Teruskeun heula kana nadom buya nadom saum makruh kanu puasa halaman 100 buku nadom buya halaman 100 makruh kanu puasa. Bismillahirrahmanirrahim. Makruh dipatik diserat disuntikan ngahem-heman ngarasaan kadaharan
cai jengka kamu nyium nali kasyahwathan teka timu anu saum kudu tambah sae ngejauhan kahayangna naon bae teten joan dedengean aang suan cacabakan kadaharan soma wana bohong upat ngadu pase apa cogrek ngadu hayam adu ari anu pikun anu garing ripuh tepuasa bulan Ramadan nempuh saban sapo wesa amud dipidyahan tewajib puasa jim ngodoan anu etno nipas eta diwajibkeun bukan tapi wajib kudu dikodoan nuker nyaba jauh nyaba wenang buka nadi perjalanan eta menang najan maneh na kuat ka na puasa tapi lamun teripuh alus puasa ari anu garing henteu uga kajabamun ripuh mun teu buka nuker reuneuh nu nyusuan lamun soak madarat manehna ta waka budak maka menang buka tapi wajib qada nu nyabanu gering cager wajib qada sing sahanu buka teka lawan uzur wajib qada temenang di undur tapi lamun nuka sebut qadonaan tarehan gesan gesut tapi alus namah buruk bae enggal kana kasaean eta sae sing saha nupot saum sasih Ramadan margi udzur pewagelan tuluy maot dinasata cana imkan ngogon nupot
tina saum Ramadan kanu kitu hanta wajib naon tewajib midyahan tewajib doan lamun maut na etasa ba'da imkan wajib diqadaan tawa dipidyahan diqadaan kuwalina dipidyahan sapoe sa'amul ghalib kakuatan ari qada saum Ramadan eta ulah ngalengkahan Ramadan deui eta salah kaja baku udzur henteu qada munqadha lengkahan wajib didendang lengkahan saramadan sapoena samud beas ditambah jeung qadana ngalengkahan doa Ramadan doa amud kitu bae saterusna bilangan mud anu reuneuh nu nyusuan buka ngarah ngabelaan orang kudu make fidyah wallahu a'lam bissawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim amma ba'd. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kita sekalian bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada pagi hari ini tanggal 5 bulan Ramadan masih diberikan oleh Allah nikmat sehat wal afiyah, nikmat umur, alhamdulillah, nikmat iman dan Islam, juga nikmat taufik hidayah. Yang mudah-mudahan kita sekalian senantiasa mendapatkan taufik hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Surat Yasin yang kita baca saat ini menjelaskan bagaimana kelak di akhirat, nasib orang kelak di akhirat. Allah berfirman, fal yauma la tudlamu nafsun syai'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Dan nanti di akhirat semua orang beriman, tidak ada yang kafir, karena sudah nyata, karena bukti terlihat. Hanya keimanan kelak di akhirat tidak berlaku. Kalau seseorang dia berimannya hanya di akhirat, nanti tidak laku, teu payu mengeting iman di akhirat mah teu payu. Lain usumna, rek usumna iman mah ayeuna di dunia, rek usumna bageur mah ayeuna di dunia, rek usumna bener mah ayeuna di dunia. Di akhirat mah lain usum bageur, lain usum bener, lain. Di akhirat mah usum narima ganjaran, narima balasan.
Allah ngadaukeun, Allah berfirman, "Fal yauma la tudlamu nafsun." Pada hari ini, yakni hari kiamat, dan kita ini pasti akan mati. Rek kena ku corona rek henteu. Abungna teu kena ku corona moal maot kitu. Maot we teh ku corona ge usumna balik balik. Ya. Kita ini pasti akan mati ya. Pasti itu, barang pasti. Barang pasti. Yang tidak bisa ditolak. Tidak bisa ditolak. Erek nawar ka malaikat Israil. Ka malakal maut tong waka. Wani teu bujang-bujang. Bisa kitu moal urang. Oh. Terus usumna mulih mah kedah mulih urang terek baralik sing inget. Tah nu jadi sabab urang kedul teh yang menjadi penyebab kita malas ibadah, malas amal soleh karena kita lupa bahwa kita akan kembali ke akhirat. Kita lupa, tidak ingat akan kembali ke akhirat. Ya Allah. Ketika kita kembali ke akhirat, tidak ada gunanya harta kita, tidak ada gunanya keluarga kita, tidak ada gunanya anak kita, tidak berguna. Ya. Yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Yang berguna, yang bermanfaat, yang sukses, orang yang mati, mereka orang-orang yang sukses yang seperti apa? Yang datang kematian kepadanya, hatinya penuh dengan kebersihan. Hatinya bersih, ya, dari kemusyrikan, bersih dari sifat-sifat yang terkeji, yang keji. Bersih dari sifat kemunafikan. Nah itu orang-orang yang matinya hatinya bersih, datang ke akhirat hatinya tidak membawa kemunafikan, datang ke akhirat tidak membawa sifat-sifat yang keji, ya. Orang tersebut orang yang sukses di akhiratnya, orang yang selamat di akhiratnya. Al-Imamul Haddad mengatakan wala yanju illa man atallaha biqalbin salim. Tidak akan selamat orang kelak di akhirat, tidak akan selamat kelak di akhirat kecuali orang yang datang ke akhirat membawa hati yang bersih, ya. Tidak ada sifat hasud di dalam hatinya, tidak ada kesombongan dalam hatinya, tidak ada riya di dalam hatinya, tidak ada bersih. Nah, itu. Yang bersih hati, mereka akan mendapatkan keberuntungan kelak di akhirat. Dan di dunianya pun terbukti kalau orang bersih hatinya. Ya. Kalau orang bersih hatinya di dunianya diangkat menjadi kekasih Allah dan dijaga oleh Allah. Dijaga oleh Allah. Dimuliakan oleh Allah orang-orang yang hatinya bersih. Kemudian Allah katakan wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Kalian tidak dibalas kecuali balasan perkara yang kalian kerjakan. Artinya kita harus waspada. Harus apa? Mengating. Terang waspada mengating. Hati-hati waspada. Apa yang dikerjakan oleh kita, apa yang diucapkan oleh kita itu mengandung akibat. Ada yang baik, ada yang busuk, yang buruk. Yang diucapkan oleh kita sehari-hari itu ada yang mengundang rahmat Allah dan bisa mengundang murka Allah. Hati-hati. Yang kita kerjakan sehari-hari dari bangun tidur sampai tidur kembali
itu yang kita kerjakan ada yang baik, ada yang tidak baik. Hati-hati kita. Usahakan yang kita lakukan yang baik. Kenapa? Karena ada balasan dari Allah. Semua itu ada akibat. Jika kita melakukan dosa, mengerti? Lalu tidak cepat-cepat bertobat kepada Allah, itu pengaruh hati jadi kotor, jadi gelap. Jadi sumpak, mengerti? Kuninga sumpak, mengerti? Linglung, ya, sumpak. Hatinya jadi sumpak. Bingung, susah dah. Jadi loba kasusah. Tah loba kasusah teh gara-gara loba dosa teh. Urang loba kasusah teh. Heuh, tah eta loba dosa teh. Loba dosa. Da ka kasusah urang mah lain kasusah mikiran hayang bener ibadah. Lain kasusah hayang soleh, lain. Naon kasusah urang? Eta kahayang can cumpon gitu kasus orang mah kahayang can beunghar can cumpon kahayang mah beunghar jeung loba duit nah can cumpon wae teh bolang loba duit teh da lain hayang soleh atuh sugan susah mikiran hayang soleh gitu osok mikiran hayang soleh susah dan teu poho itu susah curi. Kunaon curi? Kenapa kamu nangis? Saya belum soleh-soleh. Nah, eueuh lo gitu mah. Sulit ya. Jadi susahnya kita bukan susah memikirkan urusan akhirat, urusan ibadah. Rata-ratanya kita urusan dunia yang kita susahkan. Ada semangating? Susah ya teh, loba kasusah, susah itu. Sugan, aduh ieu teh geus kolot kieu can bisa khusyuk salat susah teu. Mangkeun geus kolot. Ading geus kolot aya salat can khusyuk kumaha mangkeun rek balik. Hah? Mangkeun rek balik aya salat can khusyuk kumaha? Karena yang laku sembahyang di akhirat itu kalau khusyuk. Baru laku di akhiratnya, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu khusyuk mah teu payu di akhirat teh. Mun urang salat teu khusyuk di akhiratna teu payu. Hah? Nu diganjar teh lamun khusyuk. Ai urang khusyuk teu. Da teu mikiran khusyuk. Nu penting mah tarawih tamat teh berarti. Pemikiran khusyuk. Mana cirina nu khusyuk teh? Mana tanda orang yang khusyuk sembahyangnya? Setelah dia sembahyang bertambah kebaikannya. Setelah dia sembahyang tambah meninggalkan kemaksiatan. Nah, itu tanda orang ini salatnya khusyuk. Lihat buah dari salat itu apa? Tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Menghalangi, mencegah dari kekejian dan kemungkaran. Tambah sholatnya tambah bager gitu ya, tambah sholatnya tambah naon? Tambah bager, tambah sholatnya tambah bener hirupna. Anu gitu ciri jelmana sholatna geus khusyuk. Lamun ge mah geus sholatnya kalau begitu ecereug, wah ya bahaya ya. Ongko geus sholat tapi tambah teu ecereug kalakuanna teh, wah ieu bahaya ya. Koreksi diri dah. Ya. Kalau orang yang betul-betul khusyuk dalam sembahyangnya, setelah dia sembahyang dia akan meninggalkan kemaksiatan. Tambah takut dengan maksiat kepada Allah. Bukan tambah berani, tambah takut, ingin zalim kepada orang takut. Mengusahakan dirinya, ingin membahagiakan orang lain, ingin menyelamatkan orang lain, ingin memberikan keuntungan orang lain, ingin memberi manfaat untuk orang lain, bukan mendolimi orang lain, bukan. Nah, itu ya kesulitan. Ini kesulitan di dunia ya Allah, nggak ada dibandingkan dengan kesulitan nggak ada apa-apanya.
Kesulitan dunia itu diibaratkan satu tetes air, kesulitan akhirat lautan. Tidak bisa dibandingkan. Sampai-sampai bagaimana kelak di akhirat Bang Ating? Ketika kita semua dibangkitkan nanti setelah kita mati, sudah mati nanti dihidupkan kembali. Ketika kita dihidupkan kembali, kita berkumpul di mahsyar. Pasti itu akan dikumpulkan di mahsyar. Itu kumpulnya di mahsyar Bang Ating bukan manusia saja, jin, malaikat, hewan, binatang, manusia semua kumpul di mahsyar. Dan semua ketika dibangkitkan itu semua tidak ada yang memakai pakaian, tidak ada. Telanjang bulat nanti. Tidak ada yang memakai pakaian, tidak ada. Meskipun ketika matinya dia dipakai pakaian. Pas mautnya pakai jas, di jasa, di sapatuan. Ya gitu. Meskipun pakai pakaian, ketika matinya nanti dibangkitkan telanjang bulat, tidak ada yang memakai pakaian. Lalu Siti Aisyah berkata kepada Rasulullah SAW, "Ya Rasulullah, alangkah malunya nanti kalau tidak memakai pakaian." Kata Rasulullah SAW, "Wahai Aisyah, nanti di akhirat itu, di alam mahsyar, orang itu tidak ada waktu untuk melihat orang lain. Teu kaburu ningali batur, teu kaburu mikiran batur, teu kaburu. Nu dipikiran teh sorangan. Likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nuy yughni." Mikiran ai kuring teh rek dikamanakeun, rek meunang naon ti pangeran. Allahu akbar. Akhirat itu kehidupan akhirat. Kata ulama, nanti di hari kiamat, di hari akhirat ada 1000 haulin. Apa haulin itu? Sesuatu yang menakutkan, yang mengagetkan. 1000 rupa, 1000 perkara, 1000 jenis nu matak ngareuwaskeun hate ke di akhirat. Urang wae karek ku corona geus leuwas. Karek ku corona dah. Ieu mah 1000 rupa nu matak ngareuwaskeun ke di akhirat. Dan ada jaminan 7 golongan yang Allah jamin oleh Rasulullah SAW. Dikatakan ada 7 golongan manusia kelak di akhirat ada dalam jaminan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini kita harus berusaha. Kita harus berusaha termasuk 7 golongan manusia. Ya, harus berusaha. Kita harus berusaha menjadi 7 golongan manusia yang mendapatkan jaminan keselamatan kelak di akhirat. Yang pertama, imamun adilun, pemimpin yang adil. Yang kedua, syabun nasya fi taatillah, pemuda yang hidupnya rajin di dalam taat kepada Allah. Budak ngorakeun tapi rajin, ka masjidna rajin, ngajina rajin, wah rajin amal soleh. Nah itu pemuda hebat itu. Ya. Amun kus karolot ka masjid geus usumna atuh rek ka mana deui? Mati? Aya geus kolot rek ka mana deui kitu. Da teu payu geus kolot mah, erek pelesir wae geus kolot, geus aki-aki pelesir. Pantes teu Ading? Teu pantes. Geus kolot mah pantesna ka kuburan. Kalau budak ngora pelesir nya beujeuhna da ngora keneh gitu. Tapi ini dia masih muda, tapi dia lawan hawa nafsunya. Ya, bukan main-main, bukan rekreasi, tapi dia ke masjid, dia ke pengajian, wah giat, taat kepada Allah. Nah, itu pemuda dalam taat kepada Allah yang seperti itu dalam jaminan Allah kelak di akhiratnya. Masya Allah. Ya. Yang ketiga adalah warajulani tahabba fillah ijtama'a alaihi tafarraga alaihi. 2 orang, 2 laki-laki, 2 orang yang saling mencintai karena Allah. Karena apa? Kita harus cinta kepada orang itu karena Allah. Tidak boleh kita benci kepada orang, ya.
Tidak boleh. Kita harus mencintai orang lain, tapi harus apa? Karena siapa? Karena Allah. Kita berteman harus karena apa? Karena Allah, bukan karena kayanya. Abang nages beunghar di deketan. Begitu kokoro bangkrut, jauh, lain gitu. Bertemannya karena Allah. Berteman kita harus cari teman. Mana yang harus kita jadikan teman? Ketika kita berteman dengan orang tersebut, kita tambah baik. Nah itu jadikan teman. Ulah aina urang wauh jeung manehna jadi kacrun, jadi ngaco, jadi wani doraka. Nauzubillah min dzalik. Cari teman-teman yang ketika kita berteman dengan orang tersebut, kita menjadi orang yang baik, akhlak kita tambah baik, ibadah kita tambah baik, hidup kita tambah baik, hati kita tambah baik. Nah itu cari teman-teman seperti itu. Teman hidup, ima istri kita, siapa saja teman hidup. Ya, jadi berteman itu harus pilih-pilih. Ya, jangan sembarangan berteman. Itu pengaruhnya sangat fatal, sangat besar. Pergaulan itu sangat besar pengaruhnya. Atau semati? Ya, kalau orang berteman, berkawan dengan orang yang nggak baik, nanti dia itu bisa nggak baik. Ya, lama-lama dia nggak baik. Berteman dengan orang yang ahli maksiat, lama-lama dia melaksanakan maksiat. Itu bahayanya berteman. Nah, kita harus berteman dengan orang-orang ahli ibadah, orang-orang yang bertakwa kepada Allah, orang-orang yang takut hatinya kepada oleh Allah. Cari mereka, jadikan kawan kita. Nah, karena Allah. Yang keempat, ya warajulun qalbuhu muta'alliqun bil masajid. Jaminan orang yang dijamin kelak di akhirat oleh Allah, dia akan selamat dari berbagai bahaya kelak di akhirat. Yaitu seorang laki-laki yang hatinya sangat cinta ke masjid. Tuh singgarato ka masjid teh. Mading. Ya, nu resep cinta ka masjid. Kudu urang buya, masyaallah. Mantan nama betah di masjid teh. Urang betah sabar aja di masjid bating. Keur di masjid ge ingat ka imah. Mana ingat ka masjid jeung ingat ka imah. Ya. Itu kita harus cinta ke masjid. Al masjidu baitu kulli taqiyyin. Masjid itu tempatnya orang-orang yang bertakwa. Oh, kesian masjidnya itu. Pan lockdown buya, teu nanaon lockdown ge. Itu abungna lockdown mun ka masjid-masjid acan. Ai ka pasar init maneh, ai ka mall init maneh, ai ka masjid sieun. Kira aku. Ya, ulah kitu. Tetep ngangge aturan ti pamarentah, jaga jarak, make masker, kukumah heula, bawa gitu biasa ya. Ngan ulah jadi alasan teu ka masjid. Itu orang yang hatinya cinta ke masjid, dia bersih-bersih masjid, mewangikan masjid, dikontrol masjid, misi kontrol, dibersihan. Masya Allah, luar biasa. Ya, orang yang menjaga kebersihan masjid, satu remeh, satu debu yang dia keluarkan dari masjid itu menjadi mas kawin bidadari. Artinya jadi penyebab masuk ke dalam surga. Ai bidadari ayana di neraka di surga. Gitu di surga. Tah urang micen remeh, micen runtah. Hiji ti masjid eta teh mas kawin bidadari, hartina matak asup ka surga. Masya Allah. Ya. Jadi jaga kebersihan masjid, ya. Jaga kebersihannya, jaga keamanannya masjid, ya. Itu cintai masjid. Cintai masjid. Orang yang cinta ke masjid, terhadap masjid dia cinta, dia akan mendapatkan jaminan keselamatan kelak di akhirat. Masya Allah. Yang kelima adalah seorang laki-laki yang tidak tergoda oleh perempuan yang haram, atau perempuan tidak tergoda oleh laki-laki yang
haram. Hati-hati apalagi zaman sekarang. Innalillahi wa inna ilaihi. Apalagi zaman sekarang, ya Allah, ya. Auzubillah, mudah-mudahan dijaga kita sekalian ya. Jadi yang kelima adalah laki-laki yang tidak tergoda oleh perempuan yang haram. Itu dahsyat ya. Dikatakan oleh Rasulullah SAW diantaranya, ma taraktu fitnatan ba'di adarra lirijal minan nisa. Tidak ada godaan yang paling besar ya, yang paling berbahaya untuk laki-laki kata Rasulullah SAW melebihi perempuan. Waduh. Ketika setan menggoda seseorang dengan cara ini tidak mempan, cara ini tidak mempan, yang terakhir dengan perempuan. Nah, hati-hati perempuan ya. Harus jadi perempuan-perempuan sholihah. Ya. Jangan perempuan-perempuan yang tidak sholihah. Hati-hati. Bahkan kebanyakan ahli neraka itu perempuan katanya. Ya. Lolobana pangeusi neraka teh lah awewe kayak di akhirat teh. Nah, mudah-mudahan ya ibu-ibu ini bukan menjadi penghuni neraka tapi menjadi penghuni surga. Jadi ratunya bidadari itu. Nah, yang kelima, laki-laki tidak tergoda oleh perempuan yang haram ya. Zaman sekarang banyak yang terjadi ya. Ya, apalagi ya Allah sudah bebas. Pergaulannya bebas. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya Allah, mudah-mudahan dijaga semuanya oleh Allah ya. Diselamatkan oleh Allah semuanya ya. Amin ya rabbal. Kemudian yang keenamnya, warajulun tasaddaqa bisadaqatin, yaitu seorang laki-laki atau perempuan yang dia itu sedekah, tapi yang diberi tidak tahu kepada yang memberi. Nah itu sedekah samar, nu dibere teu apal ka numere. Nah itu sedekah yang paling bagus. Kemarin saya mau jelaskan tentang keistimewaan sedekah. Jadi yang keenam, yang mendapatkan jaminan keselamatan dari bahaya hari kiamat, hari akhirat adalah orang yang dia tangannya murah. Nah, tangannya murah untuk memberi orang lain, untuk sedekah. Ya. Allah itu tidak menilai banyak dan sedikitnya, bukan itu yang dinilai si Allah. Ikhlas atau tidaknya, nah itu. Ya. Ikhlas atau tidaknya. Kalau ikhlas itu ya. Kalau ikhlas nilainya menjadi besar di sisi Allah ya. Jadi Allah tidak memandang kecil atau besarnya, tapi yang menjadi nilai di sisi Allah keikhlasannya di dalam melaksanakan amal soleh. Yang ketujuh adalah warajulun dzakarallaha khalian fafadat ainah. Seorang laki-laki atau perempuan dia berzikir kepada Allah, mengingat Allah sedang sendiri di kamar, ingat kepada Allah, ingat akan dosa-dosanya, ingat akan kesalahan-kesalahannya kepada Allah, ingat atas segala pelanggarannya kepada Allah, lalu dia meneteskan air mata karena takut oleh Allah. Hese deui ya. Ai ceurik karena sieun ku Allah mah hese. Nah itu yang ketujuh, orang yang zikir kepada Allah, mengingat Allah sampai keluar air mata, fafadat ainahu, bercucuran air mata karena ingat kepada Allah, takut oleh Allah. Sulit itu, sulit, bukan barang mudah. Nanti beda. Kalau orang sudah nangisnya itu karena takut kepada Allah, setelah nangis tambah baik hidupnya, tambah jauh dari maksiat.
lain tambah wani doraka geus jeurik teh. Ya. Karena ada nangis buaya ya. Buaya teh sok ceurik teh. Aya nangis buaya, babari ceurik sih eta mah. Aya nangis buaya. Ini bukan nangis buaya. Betul-betul nangisnya itu karena dari hati, dorongan hati mengingat kepada Allah sampai meneteskan air mata. Kita pikirkan siapa yang kuat terhadap ancaman Allah, azab Allah, siapa? Jangankan azab Allah neraka di dunia aja. Oleh corona, saha nu wani yang hareupan corona suk saha? Saha nu wani yang hareupan ngalawan corona? Saha nu wani? Saha nu hayang narima corona? Aya nu hayang narima corona? Bujang-bujang. Sararea sieun nya. Itu. Komo azab engke di akhirat, ya Allah. Tidak ada apa-apanya adab dunia dibandingkan dengan adab akhirat. Di akhirat itu asyaddul azab, paling berat-beratnya azab dan tidak ada bandingannya kalau dibandingkan dengan adab di dunia. Tidak ada apa-apanya ini adab dunia dibandingkan dengan adab akhirat. Nah, usahakan kita ini harus ada dari salah satu 7 golongan ini. Usahakan kita ini kalau bisa 7-7-nya ada dalam diri kita. Ya, usahakan agar supaya tergolong dari golongan 7 golongan. Yang pertama pemimpin yang adil, yang kedua pemuda yang rajin ibadah kepada Allah, yang ketiga 2 orang yang berteman karena Allah, yang keempat orang yang cinta terhadap masjid, yang kelimanya seorang laki-laki tidak tergoda oleh perempuan yang haram, juga perempuan tidak tergoda oleh laki-laki yang haram. Apa sebab tergoda itu? Matanya nggak dijaga, matanya nggak dijaga, hancur, rusak, tungtung keur salat teu fokus dina kana salat, keur ngaji teu fokus kana da ingatkan teh anu ditinggali teh tadi di jalan. Nah eta gara-gara teu ngajaga paningali, teu ngajaga soca, bahaya itu. Akhirnya istri yang begitu cantiknya tidak terlihat kecantikannya, suami yang begitu gantengnya tidak terlihat kegantengan. Nah ai awewe nu haram padahal goreng patut minangkana dibanding jeung pamajikan urang teh dengan pagelis kene sebenarnya bagus pamajikan urang anggar urang umpamana urang katariku eta nu haram karena kita tidak menjaga pandangan. Hati-hati itu pandangan ya. Kita sering melihat yang haram baik di WA, baik di Facebook, baik di di HP. Hati-hati, itu akan menjadi penghalang kita. Na'udzubillah min. Yang keenam, orang yang rajin sedekah, sehingga sedekahnya itu dia itu orang yang diberi tidak tahu kepada yang memberi. Yang ketujuh, orang yang mengingat kepada Allah dan sampai meneteskan air mata karena takut oleh Allah. Di antara keistimewaan sedekah dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah berfirman, "Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasana." Allah sampai membahasakan man dzalladzi yuqridullaha qardan hasana. Orang yang sedekah itu kata Allah orang yang menghutangkan kepada Allah. Yuqridullaha qardan hasana. Seolah-olah Allah punya hutang kepada orang tersebut. Artinya akan Allah balas di dunia sebelum kelak di akhirat. Ya. Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasana. Yuqridu itu menghutangkan dengan hutang yang baik. Artinya bagaimana? Sampai-sampai Allah membahasakan Allah punya hutang, seakan-akan
kepada orang yang dia gemar sedekah. Artinya kalau punya hutang gimana? Harus dibayar. Artinya pasti oleh Allah akan dibayar, akan dilunasi, akan diganti sebelum nanti dia di dunianya sudah diganti oleh Allah. Yang pertama, as-sadaqah tazidu fil umri. Kegunaan sedekah yang pertama adalah menambah dalam umur. Maksud menambah di sini yaitu berkah umur. Orang yang rajin sedekah umurnya menjadi berkah. Hoyong teh berkah urang umur urang. Ingin tidak umur kita barokah? Di antaranya dengan cara apa? Sedekah. Bi ayyuwaffaqa lil a'malis shalihat. Jadi orang kalau dia sedekah, dia akan diberikan pertolongan oleh Allah untuk melaksanakan segala amal soleh. Ya, hidupnya penuh dengan amal soleh. Ini gara-gara apa? Gara-gara dia rajin sedekah. Yang kedua, keistimewaan sedekah. Wa yudhibullahu biha ardalal akhlaq wa aswaha. Yang kedua, keistimewaan sedekah akan dihilangkan akhlak-akhlak yang buruk dari orang tersebut. Kalau dia akhlaknya buruk, ya, akhlaknya busuk, nggak baik akhlaknya, dengan berkah sedekah, insyaallah lama-lama akan hilang itu akhlak yang buruk. Kalau dia pemarah, jadi pemaaf, gitu. Berkah apa? Sedekah. Kalau dia sombong, jadi tawadu. Berkah apa? Sedekah. Kalau dia riya, jadi ikhlas. Berkah apa? Oh, masya Allah. Jadi akhlak-akhlak yang busuk yang ada dalam hatinya akan dihilangkan oleh Allah berkah sedekah. Ya, berkah. Maka dikatakan oleh Rasulullah SAW, dawu mardakum bis sadaqah. Obatilah, kata Rasulullah SAW, dawu obatilah mardakum, orang-orang yang sakit di antara kalian, bis sadaqah, dengan sedekah. Kalau kita lagi sakit, sedekah cepat-cepat. Ini resep dari Nabi, jangan dilupakan. Resep dari siapa? Nabi. Kalau kita punya penyakit apa, sedekah, jangan lupa. Jangan lupa sedekah. Baik itu orang-orang yang sakit jasadnya atau orang-orang yang sakit hatinya. Orang yang kedua ibadah, buru-buru sedekah. Insyaallah tah leungit si kedua teh. Si haroream teh leungit insyaallah, ya. Kadul ibadah jadi leungit, akan hilang malas ibadah dengan apa? Berkah sedekah. Itu. Dan sakit itu ada dua. Ada sakit jasad, ada sakit hati. Ada penyakit jasad, ada penyakit hati. Nah, dua-duanya ini penyakit, harus diobati. Di antara obat penyakit agar supaya disembuhkan oleh Allah yang ada pada diri kita, baik penyakit jasad atau penyakit hati, dengan apa? Sedekah. Itu ceritanya itu. Masya Allah. Jadi akhlak-akhlak yang busuk, yang buruk, lama-lama akan hilang dari orang tersebut berkah apa? Sedekah. Ya. Masya Allah, tabarak, luar biasa perintah Allah itu, ya. Perintah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sangat luar biasa. Wa yahfadhu bihal abda minal fagri wa yuhfadhu bihal abdu minal fagri. Masya Allah, ajib. Yang ketiga, keistimewaan sedekah, seseorang akan dijaga oleh Allah dari fakir.
dari kefakiran, dari kemiskinan dengan berkah sedekah. Orang yang rajin sedekah, asal benar sedekahnya sesuai aturan agama, dia akan dijaga oleh Allah dari kefakiran. Moal kokoro, moal sangsara, moal balangsak hirupna jelma nu daek sedekah. Karas sing percaya kan ada Rasul atuh. Mah ikan ada Rasul hari-hari, Ade. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, an Amr ibn Auf qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna sadaqatal muslim tazidu fil umri wa tamna'u mitatas su'i wa yudhibullahu bil kibra wal faqra wal fakhra. Masya Allah, ini sabda Rasul. Kita harus yakin kepada sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Harus yakin, mustahil bohong Rasul. Mustahil bohong. Apa yang dikatakan oleh Rasul itu pasti akan terjadi. Barang pasti. Yang dikatakan Rasul itu pasti, ya. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna sadaqatal muslim, sesungguhnya sedekahnya orang muslim, tazidu adalah menambah itu sedekah fil umri pada umurnya, yakni menambah keberkahan umur hidupnya penuh dengan amal soleh, ya. Dia akhirnya yang dilihat amal soleh, yang dilihat menjadi amal soleh, yang didengar menjadi amal soleh, yang diucapkan menjadi amal soleh. Ini berkah apa? Berkah sedekah. Apalagi pada bulan. Perhatikan saudara kita, tetangga kita, handetolan kita, orang tua kita. Jangan lupa, ya. Perhatikan terutama orang tua, ya. Keluarga kita, saudara-saudara kita, perhatikan. Yang pertama, tazidu fil umri, berkah umur. Wa tamna'u mitatasu, dan mencegah itu sedekah akan mati dalam pungkasan yang buruk, yakni mati suul khatimah. Orang kalau dia rajin sedekah, insyaallah meninggalnya husnul khatimah. Tuh, mencegah kematian dalam kematian yang buruk, yaitu suul khatimah. Karas itu mata karorea misalnya kau mau ada bisi husnul khatimah, bisi husnul khatimah. Itu penyakit orang sararea tetehnya, kopet teh penyakit orang sararea, tong digugu si kopet teh. Tong dikukut di si kopet teh. Tong hariwang sabab ieu janji Rasul. Sing yakin ka Rasulna heula omean teh keyakinan ka Rasul. Nah, gitu. Masya Allah. Wa tamna'u mitatasu. Sedekah itu akan mencegah mati dalam pungkasan yang buruk, yakni suul khatimah. Orang yang sedekah dijamin oleh Rasulullah SAW, dia matinya akan husnul khatimah, dijaga dari suul khatimah. Ya, mudah-mudahan ya kita meninggalnya husnul khatimah. Amin ya rabbal amin. Ngantong ayeuna ulah ayeuna sebab loba keneh dorakana, ya, ibadahna kedul keneh, masih keneh geus we pabaliut keneh hatena, ya, gitu. Tong ayeuna Gustin tong ayeuna kewe lila kenehnya, gitu. Kemudian wa yudhibullahu bil kibra, Allah akan menghilangkan biha dengan sedekah al kibra, kesombongan dalam hati. Penyakit hati di antaranya sombong itu, waduh bahaya. Sudah Allah sudah siapkan tempatnya di neraka orang yang sombong. Ya. Maswan lil mutakabbirin. Alaisa fi jahannam maswan lil mutakabbirin. Jelma nu gumede geus disiapkeun neraka di akhirat ku Allah. Jelma nu gumede geus disiapkeun neraka di akhirat. Nah, orang yang sakit hatinya dengan penyakit
Apa kesombongan. Kalau dia rajin sedekah, lama-lama akan hilang itu penyakit sombong. Berkah apa? Sedekah. Wal faqra, Allah akan hilangkan kefakiran. Ya, kefakiran. Moal kokoro, moal sangsara. Hirupna jelema nu daek sedekah. An kitu urang teh sok disingsieunnan ku setan. Ya, disingsieunnan ku setan. Setan mah sok nyingsieunnan urang ngarah teu tulus sedekahna. Ya, ngarah teu tulus bersih hatena. Ngarah teu tulus husnul khotimah. Nadakah yang setan mah kabeh jelema teh maotna suul khotimah, ngarah jadi batur manehna ke di akhiratna. Na'udzubillah min dzalik. Jadi akan dihilangkan oleh Allah al-faqra, ya, kefakiran. Tidak akan fakir. Hatinya itu kaya. Hatinya kaya, tidak fakir hatinya. Hatinya qanaat nantinya. Dia akan menerima apa adanya rezeki dari Allah. Wal fakhra, dan keangkuhan ya akan dihilangkan oleh Allah. Kesombongan akan dihilangkan oleh Allah ketika orang dia gemar melaksanakan sedekah. Itu salah satu keistimewaan sedekah. Yang pertama apa? Menambahkan dalam umur, keberkahan. Tambah berkah umur. Kalau kita ingin tambah berkah umur kita dengan cara sedekah, ya. Dengan sedekah insyaallah umur kita berkah. Ya. Mana berkah bagaimana? Bertambah kebaikan. Bertambah amal saleh, tambah baik hidupnya, tambah benar hidupnya. Ya, tambah diridhoi hidupnya oleh Allah, tambah diberkahi hidupnya oleh Allah. Itu berkah sedekah. Tadi kan udah jelaskan, yang dinilai oleh Allah bukan besar dan kecilnya, tapi itu ikhlas atau tidak ikhlasnya. Ya lamun leutik bogana saeutik ya kaluarkeun samampuna, tingali jeung kamampuan urang. Mun boga 1 miliar nya ulah 100.000 kaluarkeun si kopet mah. Kira godoga duit 1 miliar keluarga 100.000 sih ya. Si kopet mah. Kudu nama di mana orang boga 1 miliar teh mangating. Kalau kita punya uang 1 miliar dikeluarkan sedekahkan 100 juta. Kudu nama gitu. Lain 10.000, 100.000 si kopet. Ya. Harusnya seperti itu, ya. Kalau kita punya keuntungan hari ini 1 miliar mangating, jual aya nu ngirim mangating ka Mang Ating. Haturan kanggo lebaran dibuka teh cek 1 miliar. Tah tong poho mangating ka pasantrennya, buya ieu 100 juta gitu. Haturan gitu. Ya, Masya Allah. Yang kedua, menghilangkan akhlak yang buruk. Akhlak yang buruk akan cepat hilang, akan diangkat oleh Allah dengan berkah sedekah. Ada orang itu, dia itu gemarnya itu inginnya kalau dia duduk pasti menceritakan keburukan orang lain. Itu pasti ada orang seperti itu. Tipe begitu ada. Kalau dia duduk pasti aja, kalau dia ngomong pasti aja si A, si B, si C dipapai kabeh. Ada seperti itu. Nah, untuk menghilangkan akhlak yang buruk seperti itu, diantaranya memperbanyak sedekah. Ya, semampunya saja. Mengerti? Mampunya. Lihat kemampuan kita, mampunya seperti apa? Ya semampunya saja. Yang penting itu niatnya harus baik, ya, harus ikhlas. Yang ketiga, Allah jaga dari kefakiran. Tidak akan fakir orang yang rajin sedekah, ya. Kalau kita nggak punya uang, mating tenaga kita sedekahkan.
Maaf tenaga sedekah masih kita bersihan. Nah, eta. Bersihan masih git. Bersihan masih git sedekah tenaga tah. Ya, itu. Kalau kita tidak punya mengating harta, tidak punya tenaga, sudah tua mengating, ada pikiran kita ya. Kita kasih pikiran-pikiran atau saran-saran yang baik kepada anak-anak itu ya. Yang ketiga, yang keempat was-shadaqatu tazidu fil mal. Masyaallah. Yang keempat, sedekah itu akan menambah dalam harta. Rasulullah SAW bersabda, ma naqasat shadaqatun min malin. Jadi kalau kita ingin tambah harta kita, sedekahkan. Punya harta 1 juta, keluarkan 100.000. 2 juta berarti 200.000, sedekahkan. Nah, sedekah yang paling baik tadi, yang diberi tidak tahu kepada yang memberi itu. Teruskan mengating gaduh ATM tuh, nomor rekening kintunkeun ka abdi, gitu mengating. Begitu aya menang duit kirimkeun we lewat ATM rekening ka mengating. Nah, teu kudu di BPJ deui, ti abdi teu kudu. Sedekah samar ngaranna. Sedekah samar. Lamun urang rek sedekah samar ka dulu-dulu urang babari penta nomor rekeningna. Itu begitu urang boga duit kirim kantong BB-nya. Eta teh gede pangaruhna. Ya, sedekah samar tadi teh jelema nu sedekah samar di akhiratna bakal disalametkeun ku Allah tina pakeuh kareuwas engke di akhirat. Bujeng-bujeng ke di dunia geus bakal dijaga ku Allah ya. Bakal dijaga ku Allah, disalametkeun ku Allah tina mangrupa-rupa balai. Jelema nu daek sedekah. Mudah-mudahan ya Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita sekalian taufik hidayah untuk mengamalkan ilmu yang sudah kita pelajari. Allah berikan kepada kita rizki yang halal, yang banyak, yang mudah, yang barokah untuk bekal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah berikan panjang usia kepada kita semua dalam ketaatan kepada Allah dan Rasulnya, diberikan sehat wal afiyah, sehat wal afiyah, sehat wal afiyah zahiran wa batinan. Saudara-saudara kita yang sakit, baik yang ada di rumahnya masing-masing, baik yang ada di rumah sakit, mudah-mudahan semuanya diberi kesembuhan oleh Allah. Mudah-mudahan semuanya diberi kesembuhan oleh Allah, zahiran wa batinan, zahiran wa batinan. Dan mudah-mudahan hajat-hajat kita digabul oleh Allah. Hajat-hajat orang tua kita yang baik dunia dan akhirat digabul oleh Allah. Hajat-hajat orang-orang yang berbuat baik kepada kita, hajat-hajat orang-orang yang menitip doa kepada kita, hajat dunia dan akhiratnya yang baik, yang maslahat, mudah-mudahan digabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita diselamatkan oleh Allah dari berbagai bala, musibah, wabah fid dunia wal akhirah. Dan mudah-mudahan akhir umur kita dijadikan akhir umur yang husnul khatimah, akhir umur husnul khatimah, akhir umur husnul khatimah. Dan mudah-mudahan kita semua diberikan kekuatan oleh Allah, senantiasa mendapatkan taufik hidayah dari Allah untuk melaksanakan segala kebaikan dan menjauhi segala keburukan. Segala keburukan disertai karena Allah Subhanahu wa taala, menjauhi segala kemaksiatan disertai dengan karena Allah Subhanahu wa taala. Khususnya pada bulan Ramadan ini kita diberikan oleh Allah kekuatan untuk melaksanakan berbagai kebaikan, untuk menjauhi segala kemaksiatan. Dan mudah-mudahan keluarga kita, anak turunan kita dijadikan keluarga yang saleh dan salihah, diberkahkan turunan kita dijadikan turunan yang saleh dan salihah, bijahi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bisirri umul Quran al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladzi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin ana fi dinina ma'a ahlil
أنثى وذكر مع أهل الكل وذكر ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما يا علماء نهضى بالخير ونكفى كل شر نهضى بالخير ونكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل شؤون رضا منك العيون واقضي عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل المن واغفر استر أنت أكرم من ستر واغفر استر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس صفا وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب وصحبه الغر اللهم علينا بهداك على من يسأل في رضاك ولا تهدنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك حسبنا الله نعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا